ngenane masangweni akhe ngokubulela nasemakhosini akhe ngendumiso. Ibani lokubulela kuye lidumise igama lakhe ngokuba elungile uYehova. Bakunjalo kusasa nje masiyidulule lenkonzo yethu ngokuthi siphume sonke ngamthelo omnye ingoma 267 hymn 267. Imini yecawa ibuye yavela, imini yomvuyo omkhulu, imini enkulu yenhlanganisela yabantu benkosi yezulu. Imini insimbi yobizo ibethwe, imini abantu bayalwe, imini ilizwi lobonga lithethwe, imini kubongwe umdali. Imini yaphumla inkosi yezulu ukwenza izulu nomhlaba, imini wesuka omkhulu lomkhulu waphuma kwelakhe igcwama. Imini abantu benkosi baqhele ukuva indaba zomvuyo, imini amakholwa alangazelele indawo asingaga kuyo. Ivesi yokugqibela, vuyani bakholwa, vuyani zindwele, bongani inkosi enkulu. Bofika ukufezwa kwendino ziphele, iphumle kwanani phezulu. Hymn 267.
Balsubenanye umphethe sewuminyetha. Page 11 umphethe sewuminyetha. Zungangene ekugwebeni kwesitaka sakho ngoba kungalungile ebusweni bakho nami yohleliyo. Ngesikwenzi-sishoyo ukuthi asinabo ubono siyazikhohlisa. Ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Ngesikwenzi izivuma izono zethu nyanisekulena ulungile kananjalo ukuze asitholele izono zethu. Asihlambulule kukho konke okungalungileyo. Bathandwa.